Bonjour tout le monde, mes chers abonnés, mes amis, les compétiteurs, Inch'Allah tkounou gaa bien. Donc aujourd'hui, vidéo mouhim jiddan, habit dire comme charh, explication à les étapes à faire pour faire les démarches Campus France pour l'année ou bien la rentrée 2022-2023. Donc, suivez-moi jusqu'à la fin, les détails, les informations, kifash dirou l'inscription site Campus France. Visa d'études en France pour la rentrée 2022-2023. Let's go, mes amis, on commence. Donc aujourd'hui, dans la vidéo, je vais vous dire comme chaque explication les démarches Campus France pour la rentrée universitaire 2022-2023. Je vais vous dire le catalogue, je vais vous dire comme chaque bitafsid. Donc, je vais vous dire, premièrement, quelles sont les formations que vous avez vu. عندنا ليسونس A ايكول دارشيتكتور عندنا ليسونس 2 اي ليسونس 3 ليسونس بروفيسيونيل عندنا ماستر ماستر A و ماستر 2 عندنا ليكول دانجينيور اي دو كوميرس عندنا باشولي يونيفرسيتير دو تكنولوجي بيوت كما راكم تشوفوا انتر بارونتيز عندنا كلاس بريباراتوار سي بي جي او بروفي دو تكنيسيان سوبيريور بي تي اس عندنا لي تابليسمون بريفي نون كونيكتي عندنا الدكتور فوالا دونك عندكم لا بروميير ايتاب جو سوي كانديدا هنا افون دو فير او بيان دو كريي فوتر بواط باستيل او فير لانسكريبسيون لازم تبريباري كاع لي بابي نتاعكم كونسيرنون لي كانديدا كان لي عندهم لي ديبلوم لي ريلفي لي فورماسيون لي ستاج اون فرونسي يقدروا يديروا لانسكريبسيون ديريكتومون. Par contre, les candidats qui ont les diplômes, les relevés, les stages, les formations en arabe, c'est obligatoirement la traduction en français chez un traducteur agréé par l'État. Voilà. Donc, on a licence 1, école d'architecture, licence 2 et licence 3, licence professionnelle, master 1, master 2, école d'ingénieur, de commerce, bachelier universitaire de technologie. هنا تبداو لي انسكريبسيون سي ا بارتير دو 1 اكتوبر 2021 سور لو سيت www.algerie.campusfrance.org. فوالا عندنا لي كلاس بريباراتوار و لي بروفي دو تكنيسيان سوبيريور تبداو دو 20 جانفي حتى ل 29 مارس 2022 فيرو انسكريبسيون في سيت www.parcoursup.fr. voilà كما راكم تشوفوا عندنا لي زيتابليسمون بريفي نو كونيكتي او بيان لي زونيفرسيتي نو كونيكتي ا كامبيس فرانس. هنا نعطيكم اون انفورماسيون درت لكم اون فيديو على لي زونيفرسيتي نو كونيكتي ا كامبيس فرانس داخلوا في قناتي فرنس لوكس تلقاو لا فيديو هذيك كاع المعلومات لي ديطي على لي زونيفرسيتي او بيان اكزومبل ديال لي زونيفرسيتي نو اكسبتي ا كامبيس فرانس. هنا يقولوا باللي تبداو الانسكريبسيون كي تجيكم اون اكسبتاسيون بار اون يونيفرسيتي. فوالا هنا جوست تقدروا ديروا اون باراراي ديروا لي ديمارش كومبيس فرانس او ميم طون تقدروا ديروا دي انسكريبسيون لي ايتابليسمون بيان لي يونيفرسيتي نو كونيكتي يا با دو بروبليم بور augmenter vos chances d'être accepté. Voilà. عندنا الدكتور concernant les candidats اللي يحبوا يقراو وكم يكملوا الدكتور نتاعهم في فرنسا عندكم السيت هذا كما راكم تشوفوا www.algerie.campusfrance.org او بيان تشوفوا السيت هذا دكتوره.campusfrance.org. هنا تلقاو كاع المعلومات اون ديتاي كيفاش ديروا انسكريبسيون باش تقراو دكتوره اون فرانس. فوالا عندكم ليتاب 2 جو سومي مون دونسيون اون لين اي جو برون ان رونديفو بور فيريفيكاسيون. فوالا هنا كي تعملوا لاباط باست نتاعكم تسكانيو كاع لي بابي نتاعكم لي زانفورماسيون نتاعكم السي في فرونسي تخيروا لي سيت يونيفرسيتي ديروا لا لاتر دو موتيفاسيون بور لي سيت يونيفرسيتي. فوالا هنا
juste une information, je vais vous donner les vidéos concernant l'exemple de lettre de motivation pour les universités, l'exemple d'un CV français. Vous allez trouver toutes les informations en détail sur ce sujet dans les vidéos à la chaîne Fairness Vlogs. Voilà. Donc, je vous donne rendez-vous pour le dépôt de dossier. تخلصوا تاني 9000 دينار هنا لاجو راح يفيريفي برك لي بابي هذوك ويدير لكم فاليداسيون دونك لي دات نبداو ليسونس عندكم ليسونس ا ايكول داركتيكتور تقدروا ديروا لا سوميسيون دو فوتر دوسي اون لين ا بارتير دو 1er اكتوبر 2021 حتى 15 ديسمبر 2021 فوالا عندنا ليسونس 2 ليسونس 3 ليسونس بروفيسيونيل عندنا ماستر 1 ماستر 2 ايكول دانجينيور اي دو كوميرس باشو لونيفرسيتي تكنولوجي يقدروا يديروا لا سوميسيون دو لور دوسي باش يشدوا رونديفو ديبو دوسي عندكم حتى 20 ديسمبر ا 17 اور فوالا بور فير لا سوميسيون دو فوتر دوسي فوالا عندنا كلاس بريباراتوار بروفي دو تكنيسيان سوبيريور كيف كيف دخلوا للسيت هذا عندكم لادة تاني من 20 جونفي حتى 29 مارس في السيت هذا كما راكم تشوفوا فوالا عندنا لي زيتابليسمون بيان زونيفرسيتي نو كونيكتي ا كومبيس فرونس Dès la réception de votre pré-inscription ou inscription par établissement. Qui dit comme la pré-inscription, vous dire soumission de votre dossier. Voilà. Maintenant, la troisième étape, je passe mon entretien. Voilà. Donc, pour l'entretien, dites-le comme une vidéo. Question réponse à l'entretien تلقاو la vidéo في قناة Fairness Vlogs باش يكون عندكم معلومات على l'entretien comment ça se passe c'est quoi les questions posées le jour de l'entretien voilà تلقاو la vidéo هذيك كاع المعلومات على l'entretien في قناة Fairness Vlogs voilà donc عندنا عندنا licence A et école d'architecture يقدروا يعقبوا لونتروتيان عندهم لا دات جوسكا 26 جانفي 2022 باش يعقبوا لونتروتيان فوالا عندنا ليسونس 2 ليسونس 3 ليسونس بروفيسيونيل ماستر 1 ماستر 2 ايكول دانجينيور اي دو كوميرس باشولي يونيفرسيتي دو تكنولوجي عندهم جوسكا 24 فيفري 2022 باش يعقبوا لونتروتيان فوالا عندنا كلاس بريباراتوار بريفي دو تكنيسيان سوبيريور بي تي اس بور لونتروتيان ايل سون با كونسيرني ما راحش يديروا لونتروتيان فوالا عندنا لي يونيفرسيتي وبيان لي ايتابليسمون بريفي نو كونيكتي ا كومبيس فرانس هنا يقولوا بلي يقدروا يعقبوا لونتروتيان لو بلو تون بوسيبل C'est par rapport à la rentrée universitaire. Donc, tu as bon l'entretien le plus vite possible par rapport à la date d'entrée à l'université. Voilà. Maintenant, l'étape 4. 1, 2, 3, 4. Voilà. L'étape 4, je suis accepté. هنا كي تكملوا كاع ديبو دوسي لونتروتيان كي تجيكم لاكسبتاسيون دو لابار دي سات يونيفرسيتي شوازي هنا رايح تخيرو اون يونيفرسيتي ديرو ان شوا ديفينيتيف فوالا هنا بور ليسونس 1 ايكول داركتيكتور ليسونس 2 اي ليسونس 3 ليسونس بروفيسيونيل ماستر 1 ماستر 2 ايكول دانجينيور اي دو كوميرس باشولي يونيفرسيتي تكنولوجي choix définitif لازم ديروه avant le 15 mai 2022 كما راكم تشوفوا voilà
عندكم كلاس بريباراتوار بريفي دو تكنيسيان سوبيريور بي تي اس. هنا لازم ديروا فوتر شوا ديفينيتيف او بيان كونفيرماسيون دي فيو افون لو 8 افريل 2022 كما راكم تشوفوا. Établissement non connecté ou bien l'université non connectée à Campus France. Anna, kif kif, le plus tôt possible. Voilà, qui m'a raconté chauffe Anna. C'est par rapport à la rentrée universitaire. Lazm t'activer Anna. Ou dire le choix définitif. Voilà. Doctorat Anni, les étapes concernant l'entretien, je suis accepté. تلقاو المعلومات في السيت هذا doctora.campusfrance.org. فوالا عندكم لي طاب لا ديرنيير ايتاب جو دوموند ان فيزا اوبري دو سيرفيس كونسوليتير. فوالا هنا بور ليسونس 1 ايكول داركتيكتور ليسونس 2 ليسونس 3 ليسونس بروفيسيونيل ماستر 1 ماستر 2 ايكول دانجينيور دي دو كوميرس باشو لونيفرسيتي دي تكنولوجي. عندكم ا بارتير دو 15 ماي 2022 اي au moins deux mois avant le début de des cours. Mais pour le coup, à partir du 15 mai, vous pouvez déposer votre dossier de visa. Tenez, au moins avant deux mois début des cours. Hein. Voilà, comme vous le voyez. Adna classe préparatoire brevet technicien supérieur. C'est à partir de 2 juin 2022 qu'on va déposer le dossier de visa. Voilà. Voilà, c'est ce qu'il y a une information concernant la rentrée universitaire 2022-2023. Inch'Allah, j'ai bien expliqué. Inch'Allah, t'as pour la vidéo. Voilà. برك هنا تلقاو ريزومي على كاع لي زيتاب هذوك كيما راكم تشوفوا. ايتودي اون فرانس اون 2022 مون بروجي بروفيسيونيل ان شاء الله تشوفوا بيان مي زامي الكاتالوغ هذا كيما راكم تشوفوا. فوالا عندكم جو باس مون انتروتيان عندكم جو كونستروي مون بروجي ديتود عندكم جو سوي اكسبتي لي سيت هذوك كيما راكم تشوفوا. Les tests, comme Delft, DALF, TCFS1, TCF, voilà, les informations sur les tests, les services de Campus France, comme je suis candidat, voilà, comme les sites ADOC, où ils t'amèneront exactement la boîte poste intercom, pastel.diplome.gov.voilà, voilà, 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 la procédure Campus France, voilà, comme. Voilà, c'est des sites que nous allons voir. Maintenant, comme les 5 espaces Campus France que nous allons voir, l'adresse que nous allons voir, Campus France Alger Hydra, 30 rue des Frères Qadri Hydra, Campus France Annaba, l'adresse Campus France Constantine, Winja exactement, Campus France Oran, Campus France Tlemcen. Voilà. هنا جو باي مي فري دو دوسي كيما راكم تشوفوا لي فري دو دوسي. هنا بور افواغ بلوس دانفورماسيون عندكم لي باج هادو فيسبوك اوفيسيال نتاع كومبيس كيما راكم تشوفوا تويتر اوفيسيال نتاع كومبيس فرونس انستغرام اوفيسيال نتاع كومبيس فرونس يوتيوب اوفيسيال نتاع كومبيس فرونس. عندكم لي سيت انترنت كيما راكم تشوفوا www.algerie.campusfrance.org Raison des anciens étudiants, voilà le site www.francialumni.fr poste Algérie. Voilà, on a trouvé les informations concernant les étapes que nous allons voir. Voilà.
Donc voilà, Inch'Allah, t'as une idée, Inch'Allah, j'ai bien expliqué. J'ai fait des efforts, j'ai fait ce que je peux pour vous transmettre les informations à dos concernant qu'est-ce que diront les démarches Campus France pour la rentrée universitaire 2022-2023. Voilà, Inch'Allah, t'as mon gars, les étapes à dos. J'ai fait de mon mieux pour vous transmettre ces informations, ce message. Juste abonnez-vous à ma chaîne YouTube Fairness Vlogs. Et mahouche abonné, abonnez. Partagez la vidéo le maximum pour que les autres candidats ou bien les compétiteurs puissent voir la vidéo Hadi ou bien ils diront leur démarche ou ils tibaou les étapes Hadou. Dirouna des j'aime. Voilà. Donc, merci. Shukran. Tahiyati lakum. Fairness Vlogs. Bonne chance à tous. À la prochaine vidéo, Inch'Allah.